Hallelujah. Glory. Amen. Abokwe. Ke dumedisa ka lebitso le letle la Morena Jesu. Malapa a mabedi a go kopantshitse mona. Di bohle ka lebitso le letle la Morena Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ke mme Maskiti a phusitsweng. Amen. A tshwaretsweng dibe. Yes. I'm not perfect, bazalwane. Ya tseba hore batho ba nana hore ha o tshwaretse dibe perfect. I am not perfect. Se ke lokiswa ke Modimo. Hallelujah. Amen. O se dineo la Themba re leboha letsatsi la jeno. Le ntsweng ke Jehova re ithabele ho lona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ba ena re ke fitise na pele ke kena ditabeng. Le ska ka makalla go tswa ba zesi. Go tlo tswa nna le mo re tlhatlheletse mo ke kopa le re tshwarele sa ba nne na service ka ofela. Hallelujah. Amen. Kopa o qala ka hloho. Themba ngwanaka o tsela Modimo le re monna ke hloho eseng headache. Head. All right. Yes, ma'am. So tsatsing la kasheko Ephesians 5:23 Sure. ke re monna ke hloho Sure. wa mosadi wa hae. Monna o hloho ya mosadi wa hao ha Morena Jesu e le hloho ya hao. Otherwise ha Morena Jesu se hloho ya hao o headache. And then for me we ikokobetsa Themba ngwanaka ka mo rata. Amen. True. Lerato la hao le tlo kokobetsa monna. And e di kopang ho wena Themba ke kopa o hlokomele pele ya mosadi wa hao. Ho bomme ba bangata manyalong be pelo tsa bona di robehile sky crusher hewe. Sure. Sky crusher. Modimo o tshepetse ho hlokomela pelo ya molekane wa hao. True. Modimo o tshepetse ho bone ya tshepahalang. Ke na le dipointe tse thele tse ke batlang ho di bua ka pelenyana pele ke feta. Lenyalo is a lifelong commitment. All right. When you see people ba tswa ba kena ba ne ba sa utlwisisi ba etsa mare ke a dumela ho lona hore le utlwisisa ntho e etsang ka shebo. This is a long life commitment. Today also le mme ba mtsidi le share seneng. You are oneness. That means lento e le nngwe. Amen. Each and every one of you must know role ya hae. True. Themba mosadi wa sa tsebe ho pheha. Ha wa nyala mosadi ya ho. Ha wa mo nyala because a tseba everything. O mo nyetse hobane o mo rata. So ke kopa di weak points tsa wa bona wa Modimo a kopanya. Modimo ha kopanye batho ba nang le matla ba babedi. A lekana. Sure. Sure. Re ba di puzzle. Fita o kwale gap. So you must understand hore o le ntate o tlamehile o tsebe hore mosadi wa ba sa itsebe wa itseba e teng ka hare ho wena. Sure. Hona le dintho manyalong tse re nahanang hore tse re ratang hore ho batho o nyetse mosadi ya jwang o mo nyetse bana mo rata diphoso tse wena o di bonang ka bona le Themba ha di bone Sure. because wa mo rata le dineo ha bone diphoso tsa Themba because wa mo rata. So lenyalo le na le dintho tsa lona ha ona motho a perfect. Sure. Haebe o no re wa e bana ba sa apare mise e yellow o tla la apara ka lenyalo la hao haebe ha o so nyalo ke lenyalo la bona ka shebo. And then se ke buile ka submission hona le taba ke open communication a ke re bua di ke batla o dula mona open communication. Themba ha o kula jwetsa molekane wa hao ska nwella dipilisi ka dikhoneng. Manyalo a mangata a sentswe ke di-secret. This is your partner. Ke molekane wa hao. Ke helper. Ke ngaka ya hao. Anything e we hlokang e teng mosadi mona. Sure. Dineo anything e we hlokang e teng monna mona. Modimo le kopantshitse ka purpose. Wa tseba go shota ka eng? E Themba se nang yona. E Themba nang le yona. Wa tseba go shota ka eng? E dineo nang le yona. E wena o se nang yona. So ke kopa lenyalong re hlomphaneng. Motho a tsebe role ya hae. Communication bazalwane. Manyalo a mangata a sentswe ke hobane batho ha ba bue. Batho ha ba bue manyalong. O tlile bohloko ha o bue.
one when we come to this. Amen. 1 plus 1 is 1. Linyalo. Amen. Hai be 2, hai be 3. Mamtsena o nyetswe o phetse lenyalo la hao. Ke nako ya Themba le mosadi wa hae o phela la hae. Amen. And the mistake is alone. Hai be a lesson. Mamtsena ke mme a rapelang. Hai be teng ntwe ke tsebang ka mamtsena wa rapela. Sure. And ke dumela mamtsena ha ona makotuna le moradi. Amen. Lindiwe o phela lenyalo la hae. O mo rutile hore ha hona lenyalo ka ntle ho modimo because lenyalo le tswa ho modimo. So le wena nana o laineng o moradi wa mamtsena rona ha re na bo makoti rona re na le baradi. Ha o tla haka o tsebe ha o makoti o moradi. Ha o mogonyana o mora. Hore bophelo bo be bonolo. Go tlile ntwe ke ratileng e Themba e buileng o itse mama le papa. Ha re mme wa Dineo ntate wa Dineo o itse mama le papa. Amen. Mme wa Dineo ha e ka kena ha e ka re fela mme wa Dineo o santsa e sentse. Wa isime mme wa ke re yena le Dineo se le ntwe i one. Amen. So mme wa Dineo ke mme wa hae mme wa Themba ke mme wa Dineo. Hallelujah. Yo. Hallelujah. Hallelujah. And then taba ya spiritual mo le leng teng le tlo hola le le babedi ha ona hore ha wena o tla hanyane ha o tle hanyane motho le motho o tla ka level ya hae ke dumela hore mo ke leng teng ha ke batla ho banta teskete ke maskete so ke dumeletse modimo di le nna ka tsela ya hae ka pace ya hae lenyalo ha se competition bana bana Sure. ha o kgola tšhelete ngata ho feta ya Themba la shera ke ya Themba tšhelete ha o ke ya Themba ya hao Yo. ene Themba mosadi o fuwa tšhelete Amen. Amen. All right. la hana yona tšhelete ya hao ke yona e tlo mo etsa beng Yeah. tšhelete ya hao ene ebile a sa le tšhelete ya hao ke tšhelete ya lona Yeah, look. ebile ke tšhelete ya hae The mother. Barnabas. Also, you have to choice now. When I do choices, you choose. Amen. The mother. When I can it's your order. Yo. Yes. The mother. Let me tell you something. Once you are nyala, banenze basawuboni, babona Themba mkhutshwane. Wasipombe. Themba wathi bakhale ku asefuthi. Hala uhata asawuboni. Yo. Uyenze kahle kuwubona. Ukhethile. Sure. Wena khethile, uzakhona ya hawana. Yo. Then each year thing, e bua ka health. Hlokomelanang. Ke buile ka hore ha o kula mohatsa o hatsile. Sure. Mamtsena o tla tseba ka morao. Mamtsena hlokomela wa hae. Wena hlokomela wa hao. Sure. Ke bua ka opportunities. Monyetla o mongwe le o mongwe o tlo hlaya bophelong ba lona. Haebe wa lona le babedi. Amen. Le ina le le two. Ha Amen. se ka ba ya motho i one. Ke re lona le se le le ntho i one. Image imane mo tšhelete e kenang he. Dineo ha dula le motle. Image ya Dineo ha ke bona Dineo ntse le motle ke sheba Themba yes. Pelo ya ka e pompa castet. Themba o etsa mosebetsi o ke mo rutileng. A o boneng. A o boneng. Ha ke le tla tlo ruta o bone. Amen. Iponetse ka mahlo a hao. Amen. Hona le career ha ke tsebe how far are you. Ha o fele lenyalo a se certificate se reng se ke fihlileng ya hlala. Ha o hlale wa balwa. Amen. O tswela pele. Hona le education ho choices. Ra bala re tsweleng pele. Ha re tsweleng pele ka ho bala. Amen. Self love. Yo. Self love. Ithathe ngwanaka. Ha o no ngrata o sa ithathe. Lenyalo le batla motho a ithathang. Lenyalo le batla mme a ithathang hore ho bonahale hore ya ke Mamtsena o. Mamtsena o hlatsa le mabota le bosiu. Ha ke batla ho yena mare ke batla ho nke ka face ya hao. Sure. Mamtsena o nna ke mo tsebang. O ithatha 10 much too much itlahanyana. Yo. Ha ke batle ho be Mamtsena. Ene Themba ha ke batle Mamtsena mnyane be Mamtsena moholo. Ke baby ne. Why is that baby? Because o kene jwalo ka ntate. And then ke daddy because o kene ke ngwana hao ke firstborn. Ke rata ho bomme bo ntate ke di firstborn sa rona. Sure. Whether you like it or not.
re na le di-firstborn before di-firstborn tsa rona le bona. Sure. Bona ke bona di-firstborn tsa rona. La o tseba mosebetsi o tshwarena ke dikausu dieta. He. Ha re kgathale nana. Wa phutha ka nako nngwe o kopa tsaka ndimo a o pane mlo. O phuthe fela o ntse o thotse. Yes. Hallelujah. Amen. O phuthe fela o phuthe. Wakazama. O kgathala ku mlo o tsoga se themba. We bile mona ke se o tlo o kgathala. Sure. And themba tlo go thusa ngwanaka. A bona ga tsenela re go mmele. O tlo mo tsena mohlanga sa thusa ke motho wa etsa gasa. Mohlanga a sa thutse, a sa bua. O tla ithola gore ga o tla bua le maso o tla boliwa. Yo. Sure. So ke kopa eska fihla to that point because msadi o mongwe o na le mafihlelang a point mo a tine ya. And ha sa tine ile ha sa bua. Amen. And ha sa bua o tla ipona. Yo. Ya bohlokwa lenyalo la rapellwa bethe ya rapellwa. Bethe ya rapellwa. Sure. Lentswe la modimo le hore bethe e hloke ditshila. Ha hona ka tse themba. E tlatla ha hao. E tlo gobala betheng ya dineo. Sure. Ha bona khotso le makhotso ha ba tabane le letsatsi le dikela be le right. Lenyalo la rapellwa. Bophelo ba lenyalo ke leeto this thing. Ke leeto. Ene ha o tlo phela lenyalo la mama o phela la hao. Hona le dintho tse o ithutileng mo mama hore mme wa ka lenyalo la hae o itshwantshena wa etsalang. Mare ke kopa about everything to di bona dula thapelong. Amen. Ya dutse sephiring sa mokamedi. Yes, mamela o tlo thola matla matha, o tlo ithuta dintho tse ntjha ka themba, o tlo ithuta dintho tse ntjha ka dineo. Ha ntse re jola, hona le dintho tse o sa di tsebeng ka nna. Because ke sentse ke ntse mask. Mare ha le fihla lenyalo, mask wa. Sure. O tlo bona gore mask ke ntse ke re o humble ha ba le mosadi o. So you get to say be yourself. Ska batla o ba motho o mong e ba wena. Bana ba ka ke le rata modimo go tsaletse hantle. Amen. A le hlonolofatse. Mankana ke re batla ditlo. Amen. Nako ya bona. Nako ya bona. Dila re le number. Le ya modimo. Bana ba ka o modimo go tsa hlonolofatse le ke rata ka lafa. Amen. Oh.